مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. معاشر المسلمين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن يوم الجمعة سيد الأيام وحج الفقراء وعيد المساكين. الخطبتان فيها مكان ركعتين من الظهر. فإذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلم أحدكم ومن يتكلم فقد لغى ومن لغى فلا جمعة له. أنفقوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان بكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan kepada kita beribu-ribu nikmat yang tidak mungkin kita mampu untuk menghitungnya. Sebagaimana dikatakan dalam Al-Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Apabila kamu semua sekalian menghitung nikmatnya Allah, maka kamu tidak akan mampu untuk melakukannya. Salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana salawat kepada beliau merupakan satu-satunya amalan yang pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang dikatakan, adimis salata 'alal habibi Muhammad. Senantiasalah kalian bersalawat kepada Nabi Muhammad. Faqabuluha hatmun bighairi taraddudi. Maka terkabulnya salawat adalah pasti tanpa ada keraguan di dalamnya. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Seluruh amal perbuatan kita antara diterima atau ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa salata 'alal habibi Muhammad, kecuali bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sungguh Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan sebagian ciptaannya atas sebagian lainnya sebagai bentuk pilihan dan penghormatan atas ciptaannya tersebut. Sebagaimana firman Allah, wa rabbuka yakhluqu ma yasha' wa yakhtar. Dan Tuhanmu lah yang menciptakan sesuatu dan dialah yang memilih dari ciptaannya. Maka Allah Subhanahu wa taala memilih dari 12 bulan yang ada dalam setahun, ada 4 bulan yang haram. Sebagaimana dikatakan dalam Al-Qur'an, inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah adalah 12 bulan dalam ketetapannya, hari di mana Dia menciptakan langit dan bumi,
dan di antara 12 bulan tersebut ada 4 bulan haram. Itu adalah agama yang lurus, maka janganlah kamu menzalimi diri kalian sendiri pada bulan tersebut. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata bahwasanya Allah mengkhususkan daripada bulan-bulan ada 4 bulan yang Allah jadikan 4 bulan tersebut adalah bulan haram, dan Allah mengagungkan 4 bulan tersebut, dan Allah menjadikan pertumpahan darah di dalamnya lebih besar, dan amal saleh dan pahala di dalamnya juga lebih besar, lebih dilipat gandakan. Maka bulan Muharram telah dimuliakan dan diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan orang Arab jahiliyah dahulu mengagungkan bulan ini, dan mereka menyebutnya dengan bulan yang tuli karena kerasnya larangan pertumpahan darah dan betapa mulianya bulan tersebut. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, apabila memuliakan bulan-bulan haram adalah perkara yang jelas dan dilakukan secara turun-temurun oleh orang Arab jahiliyah, maka sudah sepantasnya, sudah seyogianya hal itu juga dilakukan oleh orang-orang muslim yang telah Allah beri petunjuk dan hidayah sehingga dia tidak mampu untuk berbuat dosa dan kemaksiatan dan mencegah dari hal-hal yang bisa mendatangkan dosa dan permusuhan. Dan seandainya menzalimi orang adalah sesuatu yang diharamkan pada setiap saat, maka dia menjadi lebih berat tingkat keharamannya pada bulan-bulan haram. Dan sesungguhnya termasuk kezaliman yang paling besar adalah menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang dikatakan Luqman Al-Hakim pada anaknya, "Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wahai anakku, janganlah engkau menyekutukan Allah, karena sesungguhnya menyekutukan Allah adalah kezaliman yang besar. Maka menyekutukan Allah Subhanahu wa taala adalah dosa yang paling besar, dan dosa itu adalah dosa yang tidak akan diampuni bagi pelakunya jika ia mati dalam kesyirikannya. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni bagi orang yang melakukan kesyirikan kepadanya, dan Allah akan mengampuni yang selain itu kepada siapa saja yang Dia kehendaki. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, saya bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dosa apa yang paling besar di sisi Allah? Maka beliau bersabda, engkau menjadikan sekutu baginya, engkau menjadikan sekutu baginya sedangkan dialah yang menciptakanmu. Dan termasuk dari menzalimi diri sendiri adalah meninggalkan perbuatan yang wajib dan melakukan perbuatan yang dilarang dan melewati batasan-batasan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah, "Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu." Barang siapa yang melewati batasan-batasan ya Allah, maka sungguh dia telah menzalimi dirinya sendiri. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sungguh salah satu bentuk keagungan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala adalah menjadikan bulan pertama dan bulan terakhir dalam satu tahun adalah bulan untuk beribadah. Maka seorang hamba memulai dan mengakhiri tahunnya dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya daripada amalan yang paling mulia adalah kejujuran dan keikhlasan dalam mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan tidak menyekutukannya dalam beribadah, dan mendekatkan diri kepadanya dengan melaksanakan perkara-perkara yang wajib dan memperbanyak amalan-amalan sunnah. Barang siapa yang melakukan itu semua, maka dia akan menjadi orang yang beruntung dengan mendapatkan cintanya Allah. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu 'alaihi. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adani la u'idanna. Tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku yang lebih aku cintai daripada melakukan apa yang telah aku wajibkan kepadanya, dan tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan perkara-perkara yang sunnah sehingga aku mencintainya. Maka apabila aku telah mencintainya, aku akan menjadi pendengarannya yang dia gunakan untuk mendengar, dan penglihatannya yang dia gunakan untuk melihat, dan tangannya yang dia gunakan untuk menyentuh, dan kakinya yang dia gunakan untuk berjalan. Dan apabila dia meminta kepadaku sesuatu, maka aku akan mengabulkannya, dan apabila dia berlindung kepadaku dari sesuatu, maka aku akan melindunginya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Salah satu amalan sunnah
yang paling besar ganjarannya adalah berpuasa. Maka berpuasa pada bulan-bulan haram merupakan salah satu amalan yang paling afdal untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam Sahih Muslim, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam su'il, ayu salatin afdal ba'da al-maktubah wa ayu siyami afdal ba'da Ramadan. Salat apa yang paling afdal setelah salat wajib dan puasa apa yang paling afdal setelah puasa Ramadan? Maka beliau bersabda, afdalus salati ba'dal maktubah as-salatu fi jawfil lail. Salat yang paling afdal setelah salat yang wajib adalah salat pada tengah malam. Wa afdalus siyam ba'da siyami Ramadan siyamu syahrillahil muharram. Dan paling afdalnya berpuasa setelah puasa Ramadan adalah berpuasa pada bulannya Allah Muharram. Imam Al-Qurtubi berkata, puasa pada bulan Muharram menjadi puasa yang paling afdal karena Muharram adalah bulan pertama dalam satu tahun. Maka dimulainya tahun bagi seorang mukmin dengan berpuasa, yang mana puasa adalah sebaik-baiknya amalan. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil alam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafil khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat istaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman ja'ada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi al-masabihil gurar. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. واعلموا أن الله صلى على نبيه القديم ولم يزل قائلا عليما فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه خصوصا منهم ذي الأصل الأريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ابنيه السيدين الحسن والحسين وعلى أمهما فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعلى عميه المعظمين عند الله والناس حمزة والعباس وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا من فضله يؤتكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر.